Tala Fou I le vaenga mua le nei o Tala Fou o le si ufonga o le lau mua mai I Wellington o le tala mua e lua sefulu lima I tūlā le umi o le awhaanga sono ai le te e le vasenga o fōmai le ana amata mai le tūlā hitu le tai awana le la ina ua le manuia ma maua se marienga I le vāo stasi o uni e fōmai ma le mtanga luenga le soifua ma loina le te whatuora. O le winga o le nei te e tusa o le awha o mai la iti uma po junior doctors I le tono New Zealand. O tau fia nei la tō ngā luenga mo le luas fulma le lima I tūlā ua wha solo I le teimi nei. E o mai lava I le tai au le songa fua ana nafi o whaia pēni talanoanga I le vāo I tue lua I tau mawhainga e fō ia le tūla I mai o se te Vei tai ua le maua lava se murienga. Whai lo mai e le vasenga o fō mai o le mafuanga o tū o le lātou te ona o le fia langolango ina leo se vaenga o fōmai ia ua mauti noa o le awha aititia o lātou te tongi. O lo whautua ina mai le mtanga luenga le soifua malolo ina le mamaru lau telo le tunu ina ia whasotai mua ia lātou fōmai po GPs mōni mata aupu whaafua sei o no tūla I mai pe whaafsotai le leina o le telefoni whasoani mō mata aupu tau le soifua malolo ina o le o valu o ono tasi ono. Ua moria le tula fono ia le komiti whaafoe le Board of Trustees o se a onga maurunga I le tu malo Northland ona o le whaalawelawe le na moni waisita maonga I le taimi o se malanga le onga le Whangarei Boys High I le tausanga taluai. Se fuluma le lima tausanga le matua o le tamaonga ingo I a Kanen Petera na umailo na ola I se malanga a le aonga le nei na alu I ana ia e whaingoina o le Abbey Caves I le aso iwa me o le luafe luas fultoru ea ma whenga ia I la tau mani whaafitauli a o ia I ta maiti I ta tonu o ia ana. O suenga na whaia le nei whaalawelawe o mafua I nei o na whaia le whaalapo tonga o le WorkSafe ia molianga e whaasanga I le komiti whaafoe o le aonga I lalo o le tulafono le saunga le mu ma le soifua maloloina o ngā luenga. O le Abbey Caves na tupu ai le nei whaalawelawe e tonu ni ana e au fia ai te tonu mai o stasio no whanga I to tele tangata o Whangarei e fia e tā whawhao māsia si I ai. E silia I le lima se lau whainga o ni mata upu ua tā fia e le to e whaau wawina I le tonu o le University o Massey I le tausanga le nei o lo whaanga solo. E le ngata I lea e le o whaifoi o na whailo mai e le nei University ia la whainga o tangata ua le stala ai mo awa onga o le nei tausanga lua afe lua sifuru ma le whaa. O le tausanga taruai o se tausanga whainga tā lea mo le nei University sa whailo mo iai se pau e whaa se furu lima ma le awha miliona tā lao ana tupe e wha ngāio iai ana ngā ruenga mai na mafua ai na whaititia ia le tele o polokalame wha le awa onga e au fiai ma ni mata upu wha asai nisi. Lau whainga atoa mata upu o whaititia I le neirusanga e ono se lau lua se furu ma le wha e au fiai mata upu wha asai nisi e wha se lau tolu se furu wha ma le fitus furmole iwa o mata upu wha apisi nisi. O le tausanga o mwae lua afe luas fultoru e luas furu ono afe ono se lau tolu lua la wha inga o tamama teine aonga sa o au inai le Massey University e au fiai le se furu ono afe luas e lau fas furmole ono o lau tamaiti aonga e full-time students. Ua whailo mai e le whainga malos o whaatasi se whainga tu betele o le atu inatu mō ngā ruenga whai ale matanga ruenga o whale pui pui po le Department of Corrections. Whailo e le minsta o whale pui pui a Mark Mitchell o le murienga I le vāo le partia le National ma le partia le Act e o fia ai le tu inatu lea I le nei matanga ruenga o se whainga tupe e tasi tesi ma le iwa piliona tā la e whaau pōpō ailana au whainga ruenga mō whare pui pui po corrections officers ma whaatupe ina I pol kalame mō pāngota ina ia awane I toa a fia I ni sori ngā tū la fono a toa I fo I ma le whaale leia o whare pui pui. Na ia whaalia ua I aire fufuanga le whainga mā lo
e whaopopo nisi moenga e walu se lau se hulu mo le hole pui I Waikeria, ma whaopopo nisi ofisa mo ngaru nga whai de tonu o hole pui e ono se lau walu se hulu lima la whai e au fiai le wha se lau fitu se hulu o te ngata whai ngaru nga whau o correction officers. O le tau sanga ilu awes furuwalu, sa whailo mai ai le whai ngā mālona iai a le leiba, le whaopopo ina leo ni moenga e ono se lau mo le whale pui le nei I Waikeria, o se ngā luenga na wha moe le tau na wha umole lei I le lua awhe lua se furu lua. O lea whaopopo ngā na mua I fuafuina e awhi ai mani moenga se lau mo pāngota e iai mana o ngā whaapitoa ona o ngase o le mawhau. O moenga fau la e maru se lau se fulu I Waikeria, o le a whaopopo I moenga ono se lau, ia o le a te tau ona te tala, ma amata whaao ngā ine le waluanga o le tau sanga a sau. E lenga te ilea, a e fitus fulmo le waru miliona tala le isi vai ngā tupe, o le a whaalu e le malo I polokalame fisoswani, mo le whaas fulu 5% o pāngota, o lo tau fia I lalo ni tuutuunga whaapitoa. E tonu takata ua molia e leo ona o le ngauinga ni me to tino mai se pasi a tulisi le I tu malo o tago mai sa tula I ai la tau nei I luma le whaamisnonga wha I tu malo I Timaru I le aso ana nafi. Whailo mai e leo na o sa whaia e nei tangata le pasi ma la tau ave se ai me to tino tulisi e tusa le tau ma le toru se furu afe ta la I le po o le sa na te anhei. O le tele o mea na ave sea e au fiai ato whapea ma wallets sa iai le tonu I e tupe ato ma tusi fon lau. Whaalia e le lisa atini sinia o Anthony Bond sa waweo na maua nei tangata ona o ata video mai te tonu le pasi ato ai ma le GPS le sa ilonga ai o na lato waweo na lato maua ia whewa inga ai lato na afia pe tusa ma le fast fulu minute talu ona tupu le whaalawe lave. Whaalia fo e le li leo ia bon, o la tau e to tolu o mōlia ai nei e leo I lea whaalawe lave e au fia i tangata e to rua mai kalai stete. E to tasi o se tamai tai ruas furu ono tau sanga le matua, a o leisi o le li e ruas furu waru tau sanga, ma le tasi a li e tolu se furu wha tau sanga le soi fua. Ua lipotia mai leo o atu I le ane tātika o le wha mai pipisi o le flu o manulele po le bird flu, mai o ua iai le popo lenga o sainisi I le lamotia atu ai o New Zealand nei. O le nei wha mai na amata mai le wha unga o le vai tau e awhi iwa se lau wha solo mai ai, ona pipisi solo I tu ese o le lalolangi, pe tai e le o mai lava I New Zealand nei po Australia a toa I fo I mātu motu o le Pasifika. Ai te ruai o leo wha maonia mai lea a fia ai o tangata I le ane tātika, ua wha alia mai e sai nisi, e mauti noa lava ua leo toi ma mausa taimi, ai o mai I lau whanua o ao te aroa le nei wha mai, o le avian flu, po le bird flu, e pei ona lau sila fia ai. O le vairusi e wha ingoina o le H5N1, e mahua ai le wha mai le nei, e a fia te le ai manulele, e pei o pato ma moa, a na whaalia mai o le o whaasolo ina whesui ia I le nei vairusi mai wa fia atu ai mo le tele o isi manu whelelei a e whapea ai fo I mo isi mea ola e iai I povi o pua asami o ferrets, minks whapea I pusi I le tonu o whaatoanga o le fumanu o pea a toa ai fo I ma le tangata so I fua. E le o mauti noe le teimi nei ia le isi la sanga o le ao iai le nei vairusi ai pe o le ase tūlanga o iai se wha mai tele e ono mā fua mai ai. Ai mauti noa o le ua iai atu ngalunga ma popo lenga o le au susue mai atu mai wha abitoa I wha mai pipisi I le ono tūla I mai o seisi fo I wha mai tele e pe o le covitis fruiva I le lalolangi. I le taimi nei e lua afe, lua se lau walu fitu la whai o mai fau o le covitis a wha mawina a e se furuiva la whai o e na mali di wai le wha mai I le tonu o New Zealand le mai aso na se I mawai atu nei. Se lau se furuono la whai o tangata sa tau fiai whala mai mo tonga fitinga ona o le vailusi le vai wanga o le po le sa na te anhei.
Whaalia fo I wha maunga mai le mtanga luenga le soifua mālonoina, o le awhe tolu se lau fitu iwa mo I whaunei o tangata Sāmoa I fo I mua I le wha mai. O le vai aso I ona tua e lua awhe tolu se lau whaasa fultolu le a wha I o mai fau, ai se fulmalitasi maliu sa wha mau ina ai. Ua taua mai le mautonu o tangata e whai ngā nuenga, atoa ma tangata e no nofo ai le walo le Ponsonby Roadie au Kilani, ona o loo su e pēa le I maua I le tangata o loo masalomia na whaapongai I le maliwai o se tangata I le awala le nei I le po o le sā. O le tangata na maliu na whana e le li o loo su e nei le leo I le taimi na Philosophia I whafo o ia ma isi tangata e tolu mai se tamale I le Ponsonby Road. O ata ua whaasara lawina o le tangata o loo su e nei le leo o loo manino le le ai o na folinga o se tangata tino ese e whailana awa e mai tā le pea I lona o ngā lima ngā male. Ua whaamatalaina o ia leo leo o se tangata matautia e le de tau o na lata I ai se tāsi ai a whai e vai e se isi I a wawe o na whaafsotai leo leo. E le o manino le mafu ango le nei whaalewelawe a wha ngā solo pe I ai sa ili linga ai o le tūlanga o lo pito popole ai tangata e whai ngā luenga ai ai mai se foi o tangata e no nofo ai I lea vaenga o Ponsonby ona o le awhi ai o se au penga malo si le nei whaalewelawe ai o le nei pitanu o se vaenga to o fi le mu masaonga le mu o au ki lani. I ta alonga, I tu unga wa whai la wha le mao ma lo le sale GP ua wha au popoina isi tongi e tūlanga mua I pēa I le wa whai lao New Zealand ina ua tūlanga lua I le final o le tu unga sa whai an nafi I Bermuda. O le wa o New Zealand ma le wa whai la mai se pānia sa tau waha I le tūlanga mua mo le lua I le tu unga ma mua I le wa o se pānia. Ai o le tūlanga lua ai la o le wa o New Zealand wa o ai I ai o New Zealand I le fitus fulfitu I le taimi nei, so atu I ai le wa o Australia e onos fulma le fitu ona ai, ma sepania e onos fulu lima, a o lea e toi tolu wae o le taimusanga o lo te toe. I ta'alonga ne ti polo na manu malo le tactics I le la ta'alonga mata ina ma le au le magic ana po I le ai o Hamilton, o ai o le nei ta'alonga limas fulfa le tactics, ai limas fultolu le magic. E mai ua tusa ai nei la le tactics ma le palsa Wellington le tulanga mua I le whaasolonga o au le taimusanga a le ANZ Premiership pe ona whaanga solo nei e le I whaia ina uma au I e lua. Ai o le au le magic ua se atu I le tūlanga wha. Ia o le wha iunga na le nei vaenga mua o Tala Fou.